le dernier martyr. Loin de tout ce qui brille, de tout ce qui tente, un brave petit peuple avait planté sa tente au désert, sur les bords de grands prés giboyeux, pour labourer le sol où chassaient leurs aïeux. Bon, paisible, naïf, ne lisant qu'aux grands livres de Dieu, ne demandant rien que le droit de vivre, ils moururent à l'abri de toute agression. Ils travaillaient avec la seule ambition de léguer à leurs fils le petit coin de terre qu'ils arrosaient de la sueur du prolétaire. La persécution les attaqua chez eux, et, sans même invoquer de prétexte oiseux, sur leurs biens, au soleil qui, lui, pour tout le monde, s'en vint effrontément poser sa patte immonde. Alors ces paysans, sans fusil, sans canon, retranchés sous les bois et dans leurs cabanons, défendant corps à corps leur franchise usurpée, furent tout simplement des héros d'épopée. Ils vainquirent d'abord, et on les écrasa. Contre ces 80 rebelles, on osa. De grands cœurs ont depuis, sans morgue et sans faiblesse, reçu pour cet exploit des lettres de noblesse. Risqué, durant 3 jours de combats imprudents, 5000 hommes de troupes armées jusqu'aux dents. Mais l'on avait la ruse, et des parlementaires, confiant dans l'honneur et la foi militaire, le chef, pour protéger les femmes, les enfants, se livra de lui-même aux vainqueurs triomphants. Les fatigues, à la fin, les anxiétés sombres, avaient sur sa pensée, hélas, jeté leurs ombres. Les épreuves l'avaient vaincu. Trahison, en son âme acheva de tuer la raison. Sa vue attendrit des loups, mais l'orangisme ne fut jamais suspect de sentimentalisme. On fut clément pourtant. Riel, à son pied nu, ne dut traîner qu'un seul boulet. Du reste, on eut la générosité d'épargner la torture. On ne lui disloqua ni muscle ni jointure, nul brodequin, nul fer rougi, nul chevalet, rien qu'une chaîne avec un tout petit boulet. Puis, vite au tribunal, vite un jury complice, un juge bien choisi, puis là, dans la coulisse, la lèvre torse et l'œil tout injecté de sang, le fanatisme avec son museau grimaçant. Mais cet homme n'a fait que défendre ses frères et leur foyer. À mort! Mais l'acte arbitraire, on fait un drapeau saint de son drapeau battu. À mort! Mais songez-y, cet homme est revêtu du respect que l'on doit aux prisonniers de guerre. Vous avez avec lui parlementé naguère. À mort! Mais Torion, lui, s'est éclipsé. Allez-vous de sang-froid tuer un insensé? C'est impossible. À mort! Mais c'est de la démence. Pour lui, le jury même implore la clémence. À mort! Le peuple entier réclame son pardon. Son supplice peut être un terrible abandon de discorde sans fin, d'hostilité vaine. À mort! À mort! Il a du sang français aux veines. Ah, voilà son vrai crime. Eh bien, vous avez tort. Un martyr ne meurt pas. À mort! À mort! À mort! À mort, soit. Mais la mort a des formes nombreuses. Pourquoi ne pas prouver, en âme généreuse, par des raffinements encore inusités, que l'on peut être artiste en fait d'atrocité? C'est là ce qui fut fait. Semaine en semaine, de sursis en sursis, la justice inhumaine laissa flotter la corde au cou du condamné. Tuer, c'est peu de choses. Un homme assassiné, c'est bientôt fait. Pour mieux jouir de sa souffrance, était-il pas charmant de laisser l'espérance luire un peu tous les jours au fond de son cachot? Pour qu'un cœur souffre bien, il faut le tenir chaud. Il faut multiplier les plaisirs que l'on goûte. Une belle agonie est superbe sans doute, mais 3 ou 4, c'est un spectacle de roi. Lâche buveur de sang, pieds plats et francs étroits, quand vous assouvissiez cette noble vengeance, là-bas, près d'un foyer éteint par l'indigence, que n'aviez-vous aussi vu cette mère en pleurs, écrasée à genoux sous le poids des douleurs, cette épouse mourante et, dans cette humble bière, cet innocent d'un jour, meurt pour le cimetière. Quelle scène pour vous, magnanime vainqueur! Mais vous n'avez pas vu tout ce deuil, au grand cœur.
vous n'avez pu goûter le poignant de ce drame, et la potence seule a réjoui votre âme. Quel dommage. Ce fut un beau jour. Le soleil, au loin, s'était levé radieux et vermeil. Des reflets mordorés inondaient la prairie. L'horizon flamboyait comme un ciel de féerie. Dans les lointains rosés, le vent des grands déserts dormait silencieux dans le calme des airs. Tout s'était revêtu d'un aspect grandiose. La nature semblait fêter l'apothéose d'un héros malheureux, d'un saint et d'un martyr. Quand la trappe s'ouvrit, le choc dut retentir, avec un bruit lugubre en maintes consciences. Mais nul besoin d'avoir le don de préscience pour savoir que, parmi les coupables, beaucoup subiront de ce choc le fatal contre-coup. Il aura son écho funèbre dans l'histoire. Il fera subir un interrogatoire terrible à ceux d'abord dont l'orgueil tout-puissant mit sur notre blason cette tache de sang. Puis à ceux-là surtout qui, par instinct servile, par froide convoitise ou par lâcheté vile, en permettant ce crime, ont offert notre front aux stigmates brûlants d'un éternel affront. Nos nobles aïeux endormis sous la pierre, en s'éveillant, ont dû refermer leurs paupières, quand ils ont vu des fils, parjure à leur nom, les laisser souffleter sans oser dire non. Si leurs regards ont pu suivre ce drame sombre, comme leurs cœurs si fiers ont dû saigner dans l'ombre, comme ils ont dû d'horreur vous maudire, hommes faux, qui pour les opprimer dressaient des échafauds. Ah, tremblez, ces grands morts que trouble dans leur tombe le sang qui coule ainsi des chaudes hécatombes, ont des voix qui sauront remuer les vivants. Les crimes ont toujours des effets dissolvants. Pourquoi des vieux griefs rouvrir l'air fermé? L'expérience est là qui le dit, la fumée. Des bûchers trop souvent, c'est propager le feu. Tremblez, vous dont l'audace ose ainsi tenter Dieu. Tremblez, aveugle fou dont la haine et la rage préparent pour nos fils un avenir d'orage. Celui dont le regard gouverne l'univers avait, dans sa sagesse, des peuples divers, donné ce sol fécond, un patrimoine libre. L'esprit chrétien devait maintenir l'équilibre entre tous les enfants de ce commun berceau. Leur paix dure depuis 50 ans. L'arbrisseau est devenu grand arbre et couvre au loin la plaine. Malheur à ces serpents dont la néfaste haleine répand dans ses rameaux les souffles empestés, des haines, des conflits et des rivalités.